zikuoneka kuti World War III itha kukhala kuti yayamba chifukwa Britain itafunsidwa kuti kodi nkhondo yayamba yena kuti nkhondo idayamba kale ndi ma cyber attacks kwangotsala kuti tingoyamba kumenyana ndebe nayo yamba kuonjezera ma submarines zinthu zosiyanasiyana kukonzekera nkhondo kuti mukudziwa kaleso niyo pakuoneka zoti anthu afuna kachikena apimane mphamvu pachatu World War cholinga chake nchokuti kodi superpower akhala ndani nanga amene ndalama yake tizigwisa ntchito ndani amene azilamula anzake dziko lonse lapansi ndezi kuoneka zoti America ichatha ntchito anthu tsopano afuna aonetsane mbwadza tsopano kuti kodi wamkulu ndi ndani nde apa anyway tinalonjezana nkhani khuzana ndi ma conditions amene Ukraine yapereka ku Russia kuti nkhondo iyi isiye chifukwa Russia yapereka awo amene simunaonere ndikuti mutha kubwereranso ku video ina imene ndithu takamba nkhani khuzana ndi nkhondo pakati pa Russia ndi Ukraine imene poster yake ndiyo fanananso ndi poster iyi ndiyebe choyambirira Ukraine condition imene apereka kuti iwo kuti nkhondo ithe ndithu choyambirira kuti nkhondo iyi imiretu kayi chifukwa sitingamakambirane kuna kuti kumenya ndithu kuthibwa nabe yayi koma choyambirira nkhondoyo iyime ndi adona upene pa chifukwa Ukraine wo akutero pamene iwo akupita kuteka kukambirana pamene Ukraine imalowa tsopano mu Russia muja ndikapanga ataki mmene takuonetsani ka video kaja ndi mmeneso mwa takuziranisoni ndi panopa kuti yayi nkhani ikhale nno kuti pamene tiziti tikukambirana zakhuzana ndi ceasefire ndi kuti for 30 days nkhondo ikhale kuti yayima ndithu yayima ndi tizikambirana bwino kuti akolo kodi titani kodi tukangana pati kodi pavuto papati kuvuto njani condition yoyambirira ndi imene Russia inapereka 11 ma condition 11 amene takamba kale kuti ndikuvutirapo ndithu Ukraine singavomere mano Ukraine yangopereka ma conditions okwana 6 basi ndiye condition yamba ndi imeneyo nkhondo iyime condition number 2 ndiyonena kuti Ukraine yati ana onse remember kuti Russia nthawi jakumenya nkhondo ja Russia inazatenga ana ku Ukraine anapitisa ku Russia ndiye sakuti akwatrainesa kumene kukaya kutani kaya ndi Ukraine ikunena kuti ana onse amene anatengedwa kuchokera ku Ukraine kupita ku Russia ana amenewo abwerere kupita kuti ku Ukraine anyamata amenewo condition number 2 imene condition number 3 paja ku Russia amati ngati mufuna nkhondo ithe ndekuti malo amene tidatengaja ndekuti malo amene titatenga ndithu sitikubwezeranisoni apa condition yawo ya Ukraine akuti ngati mufuna nkhondo ithe ndekuti malo ajawo simutenga yayi zimene zikususana ndi Russia tsopano malo amene munatilanda ifeyo for example Crimea ija ndoti isimutenga malo ndi akhala aifebe Ukraine nanga nkhondo penepo itha bwanji pamene inu mwatilanda malo right ndiyebe condition 3 iwoneka zoti nayonso ipangisa zinthu khala zovuta kwambiri kuti anthu amvane condition number 4 imene Ukraine yapereka kupereka ku Russia ndi condition ina kuti asilikali onse amene adagwidwa Ukraine kugwidwa ku Russia ndiye kuti asilikali amene tisinthisane akuti asilikali amene tisinthisane sikuti ndikuti ife tipachaiwa ma prisoners osane ma prisoners ndikuti tipanga exchange of prisoners the condition yawo imeneyo ya number 4
condition ya number 5 ndi condition yonena kuti mukudziwa kuti Russia inalandira ma sanctions, inalandira zibalo. Ndalama zawo zimene zili mabanki akunja, ndalama za Russia zimene zili mabanki akunja adazipanga freeze, adaziumitsa. Freeze kuziumitsa kuti sangazitengeso ndalamazo. Anazigwiragwira ma foreign banks. Nde Ukraine kwanena kuti ndalama zimene zilipangira freeze zakunjazo zimene zozo ndiye kuti atenge nda Ukraine kuti akonzere zinthu zimene zidawonongeka ku Ukraine. Paja remember kwanena kuti Russia so anapereka condition imodzi yonena kuti sitilipira pa ma damages amene achitika ku Ukraine, sitilipira ndalama. Basi ni condition yawo imene ngati mufuna nkhondo ite ndawo kuti okay chabwino simulipira fine, koma ndalama zimene inu adakupanga na freeze kunja zimene zititenga ndife. Ndoti mwachitsanzo ndalama zamwini wake wa timu ya Chelsea Ibrahimovic, ndoti amene ali bwenzi la president wa Russia, ndoti akagulitsa Chelsea ndalamazi zipite ku Ukraine. Wow. Number 6 ndiye kuti Ukraine yati zozakhala member wa NATO pa chankhani yake movuta kwambiri ndimene zozakhala ni member wa NATO ndiye kuti zimene zatha kukambirana. Zimene ma conditions 5 yali mwambawo amene anenaja akakhala kuti atheka achitika ndiye kuti titha kukambirana zimene zozo. Koma remember pano pasopano Trump so ndakamba nkhani kuza ndi Trump so wauza maiko a NATO kuti akuluakulu apatu ndiye kuti tionjezereso ma percentages achani, tionjeze ma percentages a ndalama zogulira zida. It's like nkhondo iyi ufika sopano pa chiweniweni ndithu. Anyway, kama pero kwake Russia idangoti okay kukambirana ndikumene kuku koma tisaiwale kuti nangasimwa tipangaso atake ndi pakadali panonso ifeso tikonzekeraso kuti tibwezere atake motipanga ija imene timanena chitsopano. Heto basi after kutero basi ma meeting awo ndikuta nde sitikudziwa kuti chichitika nchani, komano pali akuoneka zoti mbali ziwirizi sikuti zimvana ndithu chifukwa ma conditions awa ndi awa akutsutsana, akukolana, contradict kwambiri. Wina afuna zina, wina afuna zina, ndete kayikira zoti ma conditions iwa atheka. Ndi anthu wandithu kukubwera kunthu akwapulana ndithu akwapulana zeni zija zokwapulana zija. Apa tsopano maiko sopano amba kulowerera sopano ndiyena ndiyebe tione kuti chingachitika nchani. Ndekuti apapo zile ngati Ukraine ndikuti kumbiwe kwa Ukraine ndikuza kubwera America. Yes, USA ndikuti definitely ndikuti Eugenia Britain nayonso ndithu choncho ufuna kukwapula ndi Russia. Ndekuti Russia yokumbali kwakeku tikudziwa kale azinzawo amene ali nawo china China, china North Korea, china Iran, china choncho ndekuti tione kuti chingachitika nchani. Nde nkhani it's like kumaiko akwazungu kuti chaku saidi kukwina. Then guys, thank you so much. Update ndimene ndithu imene zikuchitika zokhuza ndi Russia ndi Ukraine kinako tizi kupasitani mbeni kuti zikhale bwanji. Guys, timakucherani kwambiri. Thank you so much. Osagona Malawian cameras. Malawian camera.